estamos aquí en el parque, lo que han visto. No quiero que el video se alargue mucho, la verdad. Ya, no sé en este momento dónde podemos estar. Pueden ver ahí todo donde estamos en este momento. Es con un bosque, pero con caminos. Así que vamos a seguir en nuestro viaje, amigos. Bueno amigos, este ha sido el video de hoy, espero que les haya gustado. Dale me gusta si quieres que siga subiendo este tipo de videos. La otra hice uno, está aquí en la descripción por si lo quieres chequear, donde también estuvimos en mi bicicleta y me peluqué, que también me hace falta una en este momento. Así que suscríbete, comparte este video con todos tus amigos si quieres que me siga perdiendo en el bosque. Nos vemos en la próxima.